Сямейнае свята «Аблокі малака» – традыцыйны падарунак гораду да дня нараджэння. Сёлета фэст падзялілі на пяць тэматычных пляцовак. «Суперкіт» і «Юкі» для самых маленькіх. Вялікая гульнявая пляцоўка, конкурсы і майстар-класы. Для самых актыўных – зона ТС, спартыўная зала на адкрытым паверсе, дзе ў якасці трэнераў вопытныя інструктары. Вось і своеасаблівая машына часу. У зоне Брэст-Літоўск можна адчуць сябе жыхаром Брэста 19 стагоддзя і даведацца аб прафесійных сакрэтах вопытных сыравараў. Зона Савушкін – зона інавацый, дзе робат-бармен частуе йогуртам, а госці фэста становяцца навучэнцамі малочнага універсітэта. Сколько молока перерабатывает компания ежедневно? 3000 тонн. 3000 тонн ежедневно. Это правильный ответ. На ўсіх пляцоўках конкурсная праграма, у якасці выйгрышу смачныя падарункі. Паспрачацца за тытул майстра ў даенні каровы выстраілася сапраўдная чарга. Расквілі ў парку міра і чароўныя дрэвы жаданняў. Як абяцаюць арганізатары фэсту, кожнае абавязкова спраўдзіцца. Пришли семьей, ну, очень много интересных конкурсов, детям просто бесплатное мороженое, подарки, вот браслетики заработали, уже оригами делали. Мы пришли с малышом, поучаствовали практически уже во всех викторинах. Вон съели продукцию Савушкина продукта. Организация проведенного праздника, подготовление и накануне тысячелетия. С праздником вас! Здесь очень большая атмосфера, играют дети, и музыка большая, очень крутая, современная. И все веселятся, и все задорны. Завітаў на фестывалі прэм'ер-міністр Беларусі Сяргей Румас, а таксама старшыня Брэсцкага аблвыканкама Анатоль Ліс. Фестиваль растет, фестиваль развивается, вы сами это видите. Сколько добавилось аттракционов в этом году. Я надеюсь, что в следующем году мы еще добавим. Если нас в прошлом году было 40 тысяч гостей, то в этом году мы ожидаем намного больше. И на самом деле семейный фестиваль «Облака молока» стал визитной карточкой города Бреста. И наш коллектив приложит все усилия, чтобы этот фестиваль стал не только визитной карточкой города Бреста, но и всей страны. У кампаніі «Савушкін прадукт» упэўнены, амбіцыйная мэта хутка будзе дасягнута. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».